Bekkunore juju, ami ecche 19 tarik 7 mas 2025, ei Ede Dergang Soloani Gabucche Joda, ei ar haniye amar ecche conference, amar ei press conference, ei conference-anot amar tubo age, amar Ede Dergang Gabucche Joda Soloanir President, Dangu Thomas Chakma, Vice President, iyot ajil age, Dangu Debomitra Chakma, mor bangedi age amar Ede Dergang Soloani Gabucche Jodar Secretary, Pibir Chakma, aro pijedi age, Dangu Subud Chakma, te olode AGS, Ede Dergang Soloani Gabucche Jodar AGS, se loge ami aro sabagi balukkun agon. Te ecche amar ei press conference goranar uddesho ekkan, ei iben olode amar Central Committee, Gabucche Joda Central Committee-r circular jari onujayi ami Soloani, prottek Soloani, Soloani ami ekkan conference gurir. Ei conference-an ecche obar agedi amar iyot ekkan jode bode guri temmang oye. Ami Soloani under-e, amar Ede Dergang Soloani under-e judukkani, ei judukkun club agon, loge Sagalattun dhuri arombo gurinei Adam Panchayat bekkun ar jigun somajsebi, somaj ham gom pan, sigunore ami ecche iyot involve gocche. Ekka agedi amar se temmangan jode bode guri gujuri jiyegoi. Te ami se temmang gujuri janar pore ecche ami aro iyot press conference gurir. Ei press conference gorana amar main point olakke ek number. Ami bortoman hobor pei amar je issue, ami sen, ami hobor pei ama pire ami senotte ami jigunotte ami hosto per, jigune amare, jigunotte ami bodnam gora her, jigune amar ugure angol tuli jen pai hodon, ei sigunore ami hoyekkan barta dibar sei, number one olode tumi idugor jaguluk, sidugor jaguluk idu amare sajure no dugi, tomar pire tumi sidu saguri goro, tumi sidu dole thago, ami sense tomar hi hoide hacchekkani idu amare sajure no dugi, tomatte amar idu thade hosto oi, iben olode ama idu, tomar idu amar ek number hi hoide hojoli. Te dui nombor, ebarottun dhori tomar sidugo manuj jodi idu hono bijire jinissoi dhora poron dide oi, ami tara ugure, Tripura Rajyo Chakma Gabucche Joda toma ugure hono ekkan pora podokkep nejebo. Ami no sebong sibe hon dolo manuj, huttun ami sini hobor no pei. Ekjon jat ijebe tumi idu, sidikken gom noi jinissoi dhora pele amar idu amar ijjot jai, onno jade amare angul tuli jemba ode juban. Sene ami tomare hor ibeni tumi bondo goro, nole ami jode bode ami action nejebo. Tin number, idugor Changma gunore toma dokken dibak goribar chesta no gocchogi. Hitte ami idu dole agi, dole thebar se, mujungo dinot ami dole thebong, egottor thebong, se somaj idu dokke dibak, tin bak, ei dol, o dol ama sidikken nei. Ami jidu Tripura rajyot jidu Changma agi, Bharodot ami bekkun ek loge agi, ami ek hodai, ek jodai agi, sene ama program ano amar ek hodai, ek jodai. Ami dole agi idu, ecche tomar se bojong sijje sottalo idu amare bele no dogi, amare sajure no dogi, en ibeno tomar idu ami hor, tumi ibeniyo gorana bondo goro, nole ama Gabucche Jodattun jode bode guri podokkep neja obo. Set number, judi hono jone idugor manjo nang dinei, ajkal ei Facebook-ot fake ID banenei nanan dhoronor nanan jonore gobabi goro, ar ama sidugo manuchunore tumi humki do,